Hajde, znači, pozdrav čhavalen, znači, taro part duj, znači, avdive si kaj te dža? Ano, hajde. Ano parko. Znači, ka dičhen, avdive sar inđara be Manuela ano parko, znači, ki kunajke si. Naj tano kančki interesno but, nego lačho džive si avral avdive, nego manga te iskoristi ka vreme, se naj stalno kham katani Nemačka, sar ke džanen. E golese manga te iskoristi avdive kava džive, nedelja so sam, pošto si kham avral, te ikala cara e čhavoren ano parko te ikla, te beša, te ikla cara te slobodija amen, te phiradija, pa ka aven but maj aver momentora, znači, ka ankaresa ko parko, ka motha tumen dži još dalje ka džal o video. Okej, čhavalen, znači, sam po drom, sam te dža ano parko, znači, sar kaj dičhen, momentalno ljam o drom, ke te dža ano parko. Emanuelesa. Pozdrav. Znači, naj so, čhavalen. Znači, i mapa si čutime direkcion parko. Pa bešen amencar akana ano video ka aven aver but vlogora, thaj kova. Znači, čhavalen, bešen amencar kate, dok resa ano parko, pa ka dičhen još dalje. Zo, čhavalen, znači, bašeksar resa ano parko, pošto ke kava parko prvo drom džav, pošto sem bizuh, e thaj ni džanav kaj te džav, ni džanav save parkora si. E golese rodjem ano internet, arakhlem kava parko, pa ka dikhav pali Nova godina, jekh džive anglal Nova godina. Mora te džav ano Hamburg, kote si maj lačhe parkora, bare parkora, znači si jekh centro komercial, kaj si but lačhe. Znači, i kote da ka avel tumen vlog. Znači, momentalno akana sam te džan kava parko kaj arakhlem po internet, te dikha sar si, so izgledil, so si le. Bešen amenca ka gela ano video, pa ka ankaresav kote, ka mothav tumen. Zo, čhavalen, znači, džam ano centar, e akana dikha baš kaj nalazil pe o parko, se čutem pe e adresa, ama ačhili mandar i map. E akana ni džanav sar te čarav, kaj te dav. E golese akana dikha te rodav kaj si pi ulica. Thaj ka dikha ka resa kote ko parko, thaj o Manuel da si le te vaćerel khanče. So ka vaćare, Manu? Pa vaćar so mang. A? Nese, ma dičhen lese kusuras, pošto si lese prvo video. E golese naj lese khanče so te vaćerel, ma džal cara. Pa inšallah ka ćera sa amare videora, ka ava cara maj kova, ka iklol lesar i ladž. Thaj ka ćerel lafi vi vovda. Zo, čhavalen, znači, so de džal, so de resa ano gav, znači, ano foro. Me misliv kaj reslam, pošto ačhili mandar i map, e ni džanav akana kaj te dav, sar te čarav, aba misliv kaj ka arakhav le katar direktno. Pa ka dikha ka resa kote, čhavalen, bešen amenca. Znači, čhavalen, amen reslam ano parko, znači, misliv kaj arakhlem le kaj si, znači, okoring si. E akana samo te dikhav, te rodav than e dramače. Pa ka dikhav akana samo than te arakhav e dramače. Thaj, kani si lač, normal. Okej, znači, me misliv kaj kate i drama si lače. Okej, znači, Manuel, ćer jekh pozdrav. Znači, reslam ano parko. E akana kote si, čhavalen, si e ski, akana ka dikha ka resa okorin. Zo, znači, čhavalen, momentalno reslam ano parko. Znači, čak sar dičhen. Akana ka mothav tumen, znači, so si, znači, si e skije da kate. Ćer jekh pozdrav, Manuel. Pozdrav. Pozdrav savorenge. Ak dičhen, znači, sola čhe kate si skija, ama me te džav, me peram udhardža. Arak dikava. Znači, kava si čhavalen o parko so araklam. Momentalno. Ake, ake, znači, sar te dičhen. Da? Ajde. Znači, kase hal pe bomboni, čhavalen, znači, čak sa kate si. Znači, bomboni. Znači, dičhen. Ova buča pa. Me našti te hav se, mande tano me dan. Znači, si dosta. Ake talam, znači, araklam. Sar ke dičhen. Momentalno naj konik. Samo me Tomanu sam. Roda menđe, roda katinde ke te da, te garađa kataro šudro. Se but šudro si, ak dičhen, sar ke dičhen, znači zdrav. Me vaj zdran. Kate palo mende si kiša, znači sar ke dičhen la. Si kiša. A kate si amen jekh češmava. So ka čara ka dana ja miš kote andre mu? Ka da kana ja kate andre? A? Kote pala si amen i šparkase. Znači, čhavare, naj so lačho foro si, aba naj koni, amen so, me so dikhav naj koni. Znači, samo me Tomanu te ko parko pala ke so si. Ak dičhen, znači, kate si jekh dona. Grill Max. Znači, si. Znači, čhavale, naj sa phanlo, vale. Naj dik sa phanlo si, naj koni. So ka čera, bre? Molan šilestar. Šidavo dali na? A? Gja, gja. Znači, naj čhavale, me da dik, vale. A svandar ka džam andar but šudro. Preterizam šudro si. Znači, ni džara kana ka dikha. Kaj ka da, so ka čera se. Budam šilestar. Sos kala kana kem kanči. Sos kala, kala. Na, male ne. Sosi. Sosi putar? Ašta putar ti pa koči. Ašta? Karte, karte. Karte si? Na, mo džame. Džame. Hajde, lej, prapa. Aj, pras, pras, pras. Pras, pras, pras. Dosta. A kate da dičhen si jekh dželaterija. Znači, sladoled, ora ke si, znači, italijanski mislim ke si. Ja. Znači, italijansko si. Naj so čhavale, ni džana so te čera. Molam šilestar kava čorda pe si karte. Karte čorda na si karte. Putar. U kate si. Sos kava? Kino. Ašta? Joj, čudin kate. Čud. Čudin kote kate. Joj, molam šiles. Lekav karton. Ak mo pica, le. Putar ta še si kanč kanč dikha. Aš me mora te dikha. Naj kanč. Aki pošta si kate. Joj, na svajno, vallahi. So sa, bre? So sa? So? Čudin kote. Čudin karte. Kaj? Ni pera dande, najde. Samo duj. Samo duj čhile tu. Ko have? Ašta? Joj, sa e karte. Pras, pras, kale, ne, pras. Joj, sa e karte pera da. Joj, sa pera dan. So čerdan mo? Sa pera dan le. Kava si ke čordan le. Gere na kana te čhud le. No. Joj, ašta manči kan te džak da vi banan. Ar manči jek. Ar manči jek. Ašta jek. Mora te avim. Džal kaja karta kate ašta. Te avim, te avim ačko Bajram. Ač. Bajram šunema? Vajek sa tava. Javi tu. Čo? Maro broj. Hajde, vača. Hallo Polizei, ja, ich fick dich gleich. Ajde. Ajde, našti, našti, pras, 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 pras. Saj karte mu pane kote si. Joj, čhudžan. So si čhudžan, mo? A, kava najgožan sa. Čhudžan sa e karte. Arakhlan kote te čhudžan. A, niča na loš. Hajde, naš. Arakh i bicikla. Zo, znači, čhavalen, avilam ki jekh Turko. Kaj te la amenđe kafar buča, na primer, kana ka dikha so si le. Ama amen roda te ćera amenđe sendvič, znači roda e paštete. Dali si paštete kate? A šta? Va, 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 jake tane. Znači, paštete dam. Baha. Baha e paštete kja. So si kja? Znači, kja si salama. Salama si kja. Znači, kana ka ćera amenđe sendvič. Si kja? Kas isi interesno, čhavalen, znači, šaj te aven kate te len pe, šaj te dičhen sa si len. Če dičhe. Či kafar buča, kafar, ak so skala salame, znači, čirala. Čirala. Znači, akija, čhavalen, znači, dičhe. Akija dale. Čhavale, znači, žao manđe, ačhilo ma taro telefono, vallaj. Ačhilo ma taro telefono, se sema sa tu istimov, andre kote ko Turko, znači, o hape, kala amare kafar sudžukora, kafar čirala, kobasice, kafar buča, znači, sesa dosta. Ama ačhilo ma taro telefono, vallaj bilaj. Zo, čhavalen, znači, našti sardem više te istimov, pošto ačhilo ma telefono. Akana sar kaj dičhen, znači, sam pale man o vordon, sam tu džatar čhere. Manđe si žao kaj našti sardem maj but te istimov, pošto ačhilo ma taro telefono, vallaj bilaj. Pa ka dikha, inšallah, na aver vlog, ka ćerav. Ka ovel tumen maj video, maj interesno buča. E dale. Mora, čhavale, te ačhava akana te čhav manđe e than. Ačhav. Zo, čhavalen, znači, čutam benzini. Samo benzini, akana te dža zu Hause. So mo, wow. So hamo? Pašteta ha. Thaj? Tamam, čhavalen, znači, me reslem čhere, o video krajil pe kate, aven saste, znači, sa so pratisarden amen. Ma bistren pisen tumen ko kanali, mučen amenđe komentari, mothon amenđe ako sviđol pe tumenđe gja kasavi video kaj te ćerav još dale te dža. Ni džanav, čhavalen, znači, kava si tek početak, počmiv, znači, kala videora kaj te ćerav. Inšallah, so te džal maj lačhe kaj te avol, kaj te avol lačhe i tumenđe, pa i amenđe. Čhavalen, amen saste, znači, so sena amenca. Selamu alejkum. Čao.